Mau nete mak dia mumpuna hasuhuton atong dohoton. Inna roha asa mangulupi mahita tu puna hasuhuton nate alai laos disomba ita pasahaton nasongon durung-durung ni yana kota dohot paromenta. Asa beda mang ma godang na arang-arang dairi nun. Atong inna roha masih papu tapapungu sa kapangalitaran na. Ido.
asa usambahannya kahula-hula namion